Diwrnod ola'r daith o gwmpas Cymru i weld shwd siap sydd ar ymarferion JAMBORI CWPAN Y BYD. A heddi fi wedi glanio yn un o'n hoff lefydd i yng Nghymru, Llandeilo. A ni'n mynd i ysgol Teilo Sant. Helo, chi'n iawn? Waw, ysgol mewn ysgol. Ysgol mewn ysgol. Waw, chi ddim yn gweld hwnna bob dydd. Na. Amser i weid helo i'r plant. Chi'n iawn ysgol Teilo Sant? Chi yn canu fel cyneris, chi'n swno'n ffantastig. Chi'n neud lot o ganu yn yr ysgol yma? Ie, a chi'n amlwg yn gwybod sy'n ma joio. Chi'n neud lot o joio yn yr ysgol yma hefyd? Wel, ni wedi canu nerth ein cegau. Amser nawr i fynd i weld yr ysgol ola ar y daith. O'n ysgol Teilo Sant? A dyma fi wedi cyrraedd pen y daith. Yr ysgol ola, Ysgol Gymraeg Rhydaman. Cwn i off, boys. Waw, ffantastig, miss. Ffantastig. Chi'n joio? Ie. Sut ydych chi gallu gwneud cymaint o sŵn? Chi, gyda un o'r ysgolion mwy o swnllyd fi eriod i bod iddi, eriod. Ie? Achos chi'n anifeiliad gwyllt. Chi'n anifeiliad gwyllt? Y gan nesa fydd Dewch o'r Gwpan adre nôl. Fi'n caru'r gan ma, achos mae'n llawn enwau llefydd. Mae fel gwersydaearyddiaeth mewn can. A fi'n credu bod Ysgol Gymraeg Rhydaman yn mynd i smasho fe, ydych chi? A dyna ni o Ysgol Gymraeg Rhydaman, a dyna ni o'r daith ysgolion mae safon y canu ledled Cymru wedi bod yn ffantastig. Fi ffili aros am JAMBORI CWPAN Y BYD bore fory am...